Buat ibu nih, ibu cinta ya. Ibu katanya ngefans banget sama Lee Min Ho. Iya, seneng banget. Jadi dulu seneng nonton Korea. Nonton Korea? Sempat rada ini juga. Cemburu. Cie. Di Bandung juga ada Korea. Ada. Kopo area. Oh, singkatan deh. Iya, iya. Tapi itu baru nonton, apalagi ada orangnya. Apalagi ketemu ya. Nggak tahu, belum. Kita lihat reaksinya, apakah cemburu atau tidak. Kita panggilkan saja, inilah dia, Lee Min Ho! Aduh, nih ngomongnya ngomong apa ya? Aduh, saya agak Korea. Iya. Sarang. Lee Min Ho, ini ibu mengidolakan. You can speak Indonesia little? Dikit-dikit bisa nih. Bisa dikit-dikit nih. Iya, iya, iya. Saya datang dari Korea jauh nih. Ini Lee Min Ho apa Lee Le Ho? Ini Lee, saya sering main di net juga nih. Cincang nih, cincang. Pas internasional. Iya. Ibu. Perasaan Lee Min Ho gak bengek. Saya bercanda. Ini ibu katanya mengidolakan Lee Min Ho. Tung Piong Leng Da. Itu tentang sangfa tung jiao leng de hai. Itu bahasa apa? Itu bahasa Vietnam itu. Indo. Oh, itu. Oh, blasteran. Campuran Vietnam sama Korea. Jadi dia sangat senang sekali ngucapin terima kasih katanya. Kang Min Ho ya, istri saya ini ngefans dan nonton terus drama-dramanya gitu. Bikin saya kadang-kadang cemburu sedikit. Tunggu, bau dia cinta, tunggu. Oh, tunggu cinta. Di bahasa Tiongkok. Cingpau lah, tunggu. Di saat kita putar. Cingpau lah. Oh, ya, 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 ya. Saya nggak ngerti apa yang ngomongin. Tahu-tahu begini. Apa? Kita teman baik. Ya udah gitu aja, nggak usah tingkau lah, tingkau lah. Gini. Kenapa orang Indonesia ngefans ke drama Korea, K-pop? Ini sebenarnya masukan untuk pemerintah pusat agar serius investasi di ekonomi kreatif, di film, di musik, supaya musik Indonesia bisa jadi e-pop mungkin ya suatu hari kan. Indonesia pop. Yeah. Kalau sekarang Korea ke Indonesia menginvasi, suatu hari Indonesia menginvasi ke Korea. Minimal e-pop. Restorannya dulu. Ini luar biasa. Ibu suka lagunya Lee Min Ho? Suka. Coba sini. Tunggu. Saya pengen. Tunggu dulu. Bukan. Tapi nangan ya, bau nunggu lah. Itu bahasa Hong Kong. Nyanyi katanya. Cho liang pa. Ya. Ya, cheng liao lah, mika. Mike. Kayak lah, sekedeng. Ya, ya, ayam, mengna hiji sok mangga cana kusia. Mi ageng te cu bu. Oh, ageng bisa. Gede. Jumpa de te bu cinta bu jang. Oh, duet katanya. Tapi boleh silakan. Tapi bapak ini. Cang Sofi yang tah. Pak Chantel dulu. Biar nggak selek Pak Chantel. Annyeonghaseyo. Hamsahamnida. Hamida. Ya, silakan Bu. Ya. Saya pengen tahu nih lagu apa nih. Lee Min Ho, topinya jangan dibuka ya. Kayak Haji Bodong. Cek. Cong Xiao Wang, bang jia la. Cek. Semua diomelin orang Korea. Tapi memang intonasinya kayak orang galak. Enggak, Lee Min Ho kalau lagi PMS begini.
Tenggungnya, tenggung bahu yang ada hal tu. Tenggung hanya. Tahu tak tak? Ha, tahu. Puru waktu siapa? Eh, i er sang se. Ia sang se enggak ada. Il i sam sa. Oh, ah itu maksudnya. Il i sam. Il i sam sa. Ha, ya. Tum hi ho. Itu India. Itu India. Itu India. Bukan Korea. Bukan. Wah, ini jangan-jangan. Ini aja, Limino, untuk menghormati kan datang ke negeri orang. Nyanyi lagu Sunda aja. Lagu Sunda. Ayo. Cincangkeling. Lagu ini. Bubuibulan. Cincangkeling. Cicing ula gandeng. Kaya ucing nyolong deng-deng. Ya, oke. Ayam, bubur ayam nih. Bubui bulan, sangrai bintang, panon poe. Kamu lihat. Gak jadi lah. Aura aja, aura. Aura aja, profesor. Aura, aura, aura. Kalau ini auratnya kelihatan nih, ame aura aja. Eh coba, coba. Di sana dong, di sana. Baru tahu nih. Nah, jeprat, jeprat aja lo. Kalau ini boleh lihat-lihat aku ya? Boleh, karena boleh. Ini jangan mau dadang. Maksudnya aura ame ibu. Oh. Nih, pergi aja lo. Kan gua tamu di sini. Oh, ini. Oh, ini. Oh, ini. Kau lah, jangan sampai. Oh, ini. Ini ya, mau. Ayo lagu Sunda. Lagu Sunda, ya, ya. Harus bisa. Panon Ideng. Soal tuh mau lagu apa? Saya mengikut aja. Oh udah lancar langsung. Ayo, silakan Aura. Situ Cibunuh laut na ese di ponci. Nyere desa. Sedung debuak ningali. Ya, ini duetnya mana ya? Tadi yang lagu itu siapa? Tuh. Lu. Ini orang Korea polos banget ya. Ini lu. Lah yang lagu itu yang pipi koneng, irung koneng, huntu koneng. Pipi koneng, irung mancung eis banget. Neng gelis itu mah. Neng gelis. Bukan nenggolan. Pujaan akan. Neng gelis.